Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد مسلما جماعة Илъэс минрэ щиплӏрэ блырэ блэкӏри еянэм дыхыхьа. Апхуэдиз илъэс дэкӏа Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам хьиджрэ ищӏыну Мэккэ къыдэкӏыу Мадинэ къызэрыӏэпхъуэрэ. Община мусульман. Минуло 1447 лет и начался 1448 год с тех пор, как благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, переселился из Мекки в Медину, совершая хиджру. Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и щхьэр къыдихыу къыщалъхуа щӏыналъэм къызэрыдэкӏар зэ еплъыгъуэкӏэ хэщӏыныгъэу е пудыныгъэу къыпщохъу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ абдежым дей щыщӏидза муслъымэнхэм я ӏуэхум зиӏэтыныр, заужьыныр, ехъулӏэныгъэ пэжхэри яӏэныр. То обстоятельство, что любимый посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был вынужден покинуть свой родной город, на первый взгляд может показаться проигрышной ситуацией, провалом и унижением. Но на самом деле этот момент стал отправной точкой в деле успешного становления ислама и возвышения мусульман. Абы къикӏращи, зэ еплъыгъуэкӏэ плъагъум ӏуэхур тепщӏыхь хъуну. Псэм фӏэмыфӏым хъер куэд къыщыхэкӏри мащӏэкъым. Зыгуэр щыпӏахым и дей абы и пӏэкӏэ нэхъыбэж икӏи нэхъ дахэж къущатыжрэ. Это еще раз доказывает, что нельзя судить о чем-либо лишь на основании того, что лежит на поверхности. Нередко бывает так, что для человеческой души что-то тяжко и ненавистно, но с этим связано множество благ, а порой, лишившись чего-то привычного, ты получаешь взамен нечто более ценное и прекрасное. Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам хьиджрэ ищӏыну къыщыдэкӏа илъэсыр нэхъ къыхаха муслъымэнхэм я тхьэмадэхэм. Ар илъэс къэбжыкӏэм пэублэ хуащӏа. Хьэдис щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Ибн Хьэджэр рахьимэхуллах хъарзынэу зэпкъриха ар хьиджрэм нэхъ щӏытрагъэхуар. Этот переломный год, в котором благородный посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершил хиджру, был в дальнейшем выбран авторитетными деятелями мусульман для начала летоисчисления и лег в основу мусульманского календаря. Известный хадисовед Ибн Хаджар, да помилует его Аллах, подробно разъяснил причину, из-за которой именно хиджра стала точкой отсчета для мусульман. Абы къыхигъэща бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, епхауэ ӏуэхугъуиплӏым илъэсым и пэублэр пыпщӏэ хъунут, жи. Зыр къыщалъхуа илъэсым, адрейр бегъымбарыгъэр къыщыкӏуа гъэм, ещанэр хьиджрэ щищӏам, еплӏанэр дунейм щехыжам. Он отмечает, что начало года можно было связать с четырьмя ключевыми событиями, связанными с пророком, саллаллаху алейхи. Одно с годом его рождения, другое с годом начала пророчества, третье непосредственно с хиджрой и четвертое можно было связать со смертью пророка, саллаллаху алейхи. Къыщалъхуамрэ бегъымбарыгъэр къыщыхуэкӏуамрэ къыхахам, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ахэр къыщыхъуа илъэсыр гъэбелджылауэ щыттэкъым, зэтемыхуэныгъи хэлът абы. Год рождения и начало пророчества не были выбраны в связи с тем, что не было точно установлено, когда произошли эти события. По этим датам были некоторые разногласия. Мыдэкӏэ дунейм щехыжа илъэсри ар белджылы пэтрэ ар лъэныкъуэ ирагъэза, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и лӏэныгъэр уигу къэкӏыжыхукӏэ абы уигъэнэщхъейуэ, Ар зэрытхэмытыжым уигъэгупсысэ зэпыту, уеблэмэ гугъэр пфӏигъэкӏуэду, дэрэжэгъуи уимыӏэжу укъигъэнэнкӏэ хъунут. Плӏым щыщу къэнэжар хьиджрэрати, хьиджрэр къыхаха. Между тем, хотя год смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был доподлинно известен, все же эта идея была отвергнута, так как ежегодное напоминание о смерти любимого посланника, саллаллаху алейхи вассалям, добавляло бы скорби, напоминало бы о том, что его уже нет с нами, и это обстоятельство приводило бы людей к печали, унынию и душевному спаду. Оставалось только четвертое – год хиджры, и на него пал выбор. Адэкӏэ мазэм теухуауэ Мухьэррэм мазэр илъэсым пэублэ хуащӏа, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ Лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам хьиджрэ ищӏыну щытрищӏыхьауэ, мурад быдэ щищӏауэ щытар а мазэращ жаӏэ. Месяц Мухаррам стал первым месяцем в году, потому что именно в этом месяце посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, намеревался совершить хиджру. Къинэмыщӏауи, Мухьэррэм мазэр хьэжым и мазэм, Зул-Хьиджджэ мазэм и ужь иту къокӏуэ. Хьэжым дей муслъымэн щӏыналъэхэм унафэщӏу щыӏэр Мэккэ дей щызэхуэсрэ блэкӏа илъэсым ехъулӏэныгъэ яӏахэмрэ къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым я мурадхэмрэ зэхагъэкӏыу щытахэр. Помимо этого, месяц Мухаррам следует сразу за месяцем хаджа. И во время хаджа по обыкновению все руководители мусульманских земель собирались в Мекке и обсуждали, какие успехи были достигнуты за прошедший год и строили планы на следующий год. Муслъымэн джэмэхьэт, зы илъэсым уикӏыу, адрей илъэсым ущыӏэпхъуэм и дей, зы псы ӏуфэм уикӏыу, лъэмыжкӏэ адрей псы ӏуфэм уӏэпхъуам хуэдэ. Уи щӏыбагъым зэманым щыщ лъэхъэнэ хъарзынэ къыдыбонэри, адэкӏэ лъэхъэнэщӏэ ухохьэ, къэхъунури, уи щхьэм кърикӏуэнури, уи ӏуэхур зэрыхъунури умыщӏэу. Община мусульман. Когда переходишь из одного года в другой, это все равно, что переходить с одного берега на другой по разделяющему их мосту. Ты оставляешь позади себя значительный отрезок жизни и вступаешь в новый этап, не зная, что тебя ждет впереди, что может с тобой случиться, как сложатся твои дела. Пщэдей уи щхьэ кърикӏуэнур щумыщӏэкӏэ, уи дуней тетыкӏэм абы зригъэхъуэжын хуей, нэгъуэщӏынэкӏэ псори уигъэлъагъун хуей. Мы щӏы лъабжьэм зы цӏыху щӏэлъым, пщэдей къэхъунур ищӏэу щытауэ, зы цӏыхуи абы щӏэлъым, и мурадым лӏэныгъэр япэ имыщауэ. Неизвестность будущего должна наложить свой отпечаток на твой образ жизни, и ты должен увидеть все другими глазами. Нет в могилах ни одного человека, который знал бы свое будущее, и нет среди них ни одного, чьи планы не нарушила бы смерть. Арамэ, блэкӏам теухуауэ тобэ къабзэ къэхьыжауэ, къэкӏуэнум теухуауэ Алыхь Иным къыддищӏэн хуей мурад дахэхэр дызэриӏэр, нет дахэр лэжьыгъэм нэхърэ нэхъыфӏ щыхъу щыӏэ. В силу этого необходимо искренне покаяться в прошлых грехах, а относительно будущего Аллах должен видеть в нас стремление к праведным делам. В некоторых случаях благие намерения лучше даже, чем сами деяния. Адэкӏэ иджысту Алыхьым пщӏэ лей зыхуищӏа мазэм ящыщ зым дызэрыхэтыр тщыгъупщэ хъуну. Уеблэмэ мы мазэр Алыхьым и мазэщ жиӏэу хьэдисым къыщокӏуэ. Между тем, мы не должны забывать, что сейчас находимся в одном из тех прекрасных месяцев, который почтил сам Аллах. В хадисе даже говорится, что этот месяц – месяц Аллаха. أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل жеӏэ عليه الصلاة والسلام. Рэмэданым иужькӏэ нэщӏ пӏыгъыну щынэхъыфӏ дыдэр Алыхьым и мазэу Мухьэррэм мазэращ. Фардым иужькӏэ нэмэзым и нэхъыфӏри жэщ нэмэзращ. Сказал любимый посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, после Рамадана лучшим месяцем для поста является месяц Аллаха Мухаррам, а лучшим из намазов после обязательных является ночной намаз. Псом хуэмыдэжу епщӏанэ махуэр нэхъ къыхощ нэщӏым теухуауэ, ар ӏэшрыӏ махуэ жыхуэтӏэра. А махуэр къэзынэщӏым илъэс блэкӏам гуэныхьу къихьар къыхуэгъуну хьэдис пэжым къыщокӏуэ. В контексте поста особенно выделяется 10-й день месяца Мухаррам, это день Ашура. В хадисе говорится, что тот, кто постился в этот день, получит прощение грехов прошлого года. А махуэм, ӏэшрыӏ махуэм ирихьэлӏэу Мусэ алейхьиссэлам Фирхьэун цӏыху щыкӏам къелауэ зэрыщытари ди нэгум щӏэтын хуей, цӏыху щыкӏар, хъийми икӏар Алыхьым ӏэщӏэкӏын и гугъэмэ щоуэ. Мыдрейуэ лей къызытехьэхэм я ӏуэхур ауэдэу сыт щыгъуи екӏуэкӏын я гугъэмэ, ахэри щоуэ. Также мы должны помнить, что Муса, алейхиссалям, был спасен в этот день от фараона. Если всякий нечестивец и богохульник считает, что может каким-то образом уклониться от наказания Аллаха, он сильно заблуждается. А те, над кем совершаются неправомерные действия, если думают, что так будет всегда, то тоже ошибаются. Аллахьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Ди блэкӏам нэхърэ ди къэкӏуэнур нэхъыфӏ тхуищӏ. Гъэ дызыхыхьам муслъымэнхэм я хъыбарыфӏ куэд Аллахьым зэхыдигъэх. Да сделает Аллах для нас полезным услышанное сегодня. Пусть наше будущее станет лучшим, чем наше настоящее и прошлое. Да сделает Всевышний Аллах этот год, в который мы вступили, годом благих перемен и добрых вестей для мусульман. Аминь.